wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te hás gorí Rohingya báiyain, tuáñra de itaré sinóra, ibá óilde Min Aung Hlaing gari. Ite háñs firon findíle, itaré ekkána gorí de asé dholla deri. Oinno koume no dhoraileyó, añára Rohingyar bútore de asé kessú itaré dhor óiya asó. Itaré fucák tucák sára hondilla mone háic ókkol uiththé soósai. Itar túra gorí aijja ek cúranik históri hoité mone hoór. Te ite ehón ziín néki Bormár mazé góró gairá ókkol koumor zalai di félar, kuthá hañdi furai di félar, tar hodún kuñiror sang lagai di. Añárar fuddá hottú céng asé dé, cémre thénte leng hoódde, cóor yíanot tokoribon 27 foijjonto gór furai di félaiyé hoór. Eçe faáror uore de asé bicí kuthá hañdi ókkol asé. Toi híyanot mazé cénge zeéttu duniyair doroza baijjar, zomin thínga loiyóre aijja rabta goijjé wá, aré fettú fálla. Toi iín tor militari ókkol, tuáñrar militari ókkole edún gór iín furai di félaiyé hoódde iín óine, íte hoódde aññí, añárar militari noó. Iín de asé Chinland Defense Force asé dé, céngor zar gótte de asé, zar militari tar gór furai di félaiyé dé. Céng koumor hátiyar dóijja bagi ókkole tarár gór furai diyé dé. Bormár militari misá zuab. Arkanor Rohingyare furai diyé, hodin tarár gór tará furai diyé dé, tarár partiye furai diyé dé. Ahér enjam niyéille honné Bormár militari iín misá koum. Só añárar fuddá hottú cám plene hoódde yíanot, guñça ekkán plenor mazé tará asé dé, tarár plenor mazé tará asé dé foijjonto 5 lák anik koum. Bicí hom abadi tará, oinno mikkár gún baade eçe 5 lák anik ekkán plenor mazé. Te 5 lák anik faáror uore uore zungure há de cíyang, gas gusóla uániyan lagai, gula ola lagai há de cíyang. Híine hodún duk gorí gorí baindé dé kuthá none. Ehón 20% foijjonto cíyangor de asé tor loito no de hoór. Indiyar Mizoramore kúlete kúle faraiyé ar kessú ate hañsor farat. Te héndilla faáror uore hottóttor hodún de asé tará bandílle kuthá hañdi furai di félaiyé. Yá kuthá ók, yá de asé nizor ekkán bañcor gór ók, nizor gór to furai di félar, kiyólla furai di félar en hoitó sailé, itar históri uzu zai sai. Itattú ekkán gór bari no accíl, hattú. Ite 2011 kakore uzi cók no bonibar agottú itar zindigi hókumotor assong ókkolot giyé goi. Itar ekkán nizor bíça adde nizor gór no accíl. De héndilla manúic Min Aung Hlaing. Ar ite foñte gaçe óiye dé, itará Dawen nosól, Bormár bútore hoógga nosól asé. Héçe bútore de asé hala mikkáma nosól, Dawen nosól eriya, ite. Itar baf hókumotor mastor neki accíl. Te górumar mazé óiye dé ite. Rasta boiça assonge assonge tar zindigi giyé goi. Híya baade zette kakore uzi cók óiye. Toi baade Bormár hálot zette ekka ekka hóraf ói aiyér, thaim yíanot mazé ite zuri faijjé dé keéngorí, yá iyot asé, militari de asé, théng goijjé de asé, kessú zobin ókkol accíl agottú, hénce tarár thaimor mazé. Militari ókkol de asé endilla, tholor ókkol, ítara faní kéla, taní kéla goittó, dhaidhór manúic aitó de endilla, Rengomor boro cúndor cúndor zaga ókkolot eriya. Híinoré de asé, itaré diyé, ite kobzar mazé loiyé. Te yá baade zaiyóre, ziín niki Bormár bútore dhoóñr dhoóñr thabbé ókkol asé, te tarár bildhíng ógaira bañdé de hítararé ri, bildhíng ekkán cúndor laiggé. Yían añáre hádiya de féla, aró oinno ham goríbar, toré aró oinno zulúm goríbar mouka diyum. Zerfolla ekkán, futolla ekkán, natilla ekkán, héngorí gorí lodde eri ite aiya. Zeilla Newingattú yó no accíl, Newingattú yó nizor gór bari no accíl. Ze tarikor mazé Japan Briticor loráir thaimor mazé Japanor héntu téntu zaiyóre de asé, thenil loi aiyér diya, assúra assong ókkolot ducéilla bañcát bañcát táite táite, ite hoódde goribi zindigi keéngorí ore de asé goijjúma, militarir de asé jeneral boni baade foijjonto goribi zindigi yían te bordac gorí no fari, fura decóttar anare hári loiyóre, decór hókumotor kúb goríyore, baade tar fuainde hodún bazi goilló, tar nati ókkole aij foijjonto hodún bazi gorér. Toi hétolla kessú no táke dé, híinottú de asé ar hodúne duk gorí zura de, híinoré de asé sógot no lage. Hétolla e Min Aung Hlaing ite eéngorí berhámotir sáte foóila Ruáingaré doulot de furai de félaiyé dé, de félaiyé. Ehón fura Bormár agagura zolar dete. Itar dúlugga maincóre fura Bormá thíyaye no dhorar, Bormár koume no dhorar. Añára Ruáinga koumottú eéngorí dhor lagedde itaré muúntu diyóre. Hodin táki faribá ite zulúm gorór? Itaré háñs firon findíle ekkána gorí tuáñrattú dhor lage de hélla. Itar háñs sára goribi zindigir fothó aññí onorár muúntu aní diyé. Yá ítara lager hondilla só. Itar dúl manúic uggúare de só, onoráttu eéngorí dhor lagai, dhor lagai, eré fura koum únore Mog Bormár bozzutar lati háiballa. 70 bosór hábaila, holom loiyóre, kúsari kúsariyóre, ziín accíl ín de asé sáf gorí súli loiyóre, e koumoré ikká faile IDP kempot, ukká faile IDP kempot, agagura gólai félar. Baade yó de asé onoráttu ehón siyasotor holom loiyóre dhík no more. Aij foijjonto tar loi dhailok gorá foribó, tar hókum mana foribó, Te zeén hoór tar motafe dase gola goi foribó. Te hoódde endilla motafe, héntu aste aste dase loiyó. Dibo tuáñrare. Seton ói zogói fura koum. Ahári kéla. E thaim ibár mazé zudi nizamot táko dói tákile, zindigi ibár abadul abad nosól ibá gulamit zaibó ímalla. Éilla dec bidece bidece, hár decór mazé, dhekka mukki hát mazé, e nosól ibá gúri gúri fura duniyair bútore hótom no ibá. Gúri gúri Ruáingar namman loi loiyóre, lathi mutki hát mazé añárar zindigi zaibói. Nizor zagagán dase itaré dhoórai eri diyóre ya. E billikka suda gor Min Aung Hlaing e hoódde itaré ya. Itaré ekka soó saiya fucák sára, fura koume, lar hondilla. Hé itaré dhákai dhákaiyóre, dhor lagai dhor lagai, Ruáingar bútottu dase kessú báiyain. Fura koumoré gumra gorí felaitó sór. Fura koumor azazi loiyóre, azazittú dase koumoré duré goittó sór. Fura koum buzí aibálla báiyain kucíc goró. Ettelafiré eró.